pulote, ilitum apo atum aphan kerungdun pangtui nangji, lapen ilitum jakong kepidun nangji ke, ilitum khei atum helo kenangsot ke di. Ilitum apotsi itum setame methang det longri chikacheraikomdunji aphan ke, nangli pen neli ta klem un di. Nangli pen neli si klem nangpo, nangli pen neli le klemkle ke komatlo keklem lang di. Lapen apotsi nanglitum aphan chiningrilo, pini dak kachetong animar atum an aphan setame nangmar non, ilitum ta Pu pen ajoksi. Itum sok kaprek amahang pethek setame, itum akimi kali. Nangtum arje nang itum akimi kali. Neli ta APHLC kedamtang ningkan suri ra kresirkep aningkan si neli ta APHLC along neli political kengkam chirong hotel ke injir tu. Ningkan suri ra kresirkep aningkan pulote itum hisap ta pulote ningkan throk throksi nangpengtanglo. Neli APHLC along kachesong tu. APHLC along neli arpu longlo. Lumbajong LA Joint Secretary neli longponlo. Lapen mo pen kethanbom, itum president labangso asong kimi along president ke G.K. Terang along ke secretary in charge. Along president arpulo, adunthu neli Joint Secretary si neli klemdunbomlo. Lapen neli chinidun pamikalo. APHLC atum koson kengkam si chidor ma. Khei lapen longri apharman si kedamtang among tame ningjepo, kichi kipe aphan Sixth Schedule along ke non-tribal atum ajakong pi un-e. Itum along si tonglo, constitution along si tonglo. Lapen ajoksi kichi kipe atum aphan, non-tribal atum aphan, labangso Sixth Schedule area along jakong ari pusi aphrangsi neli inut youth arta le kompik abang sami neli ning chibidunsi. Kichi kipe atum Karbi arat do-an aphan, Inglong arat kedo-an aphan aduk kangvai pon thekdunlongsi. Neli political planning tu kepin ta neli labangso alam karjulong pen ajok neli political planning aphan kengkam chior dolo korte lapen ingjir atum. Pini chijongje pu ta un-e, chijorsarje pu ta un-e. Pi apot ma pulote neli APHLC along ningkan throk throksi keklemdun pen ajok, APHLC atum akemang ahok abang neli kengkam chiorsi pini neli central level an keledun pen ajok. Neli ke mai meeting along APHLC a president along kaike kachingki pen lapen than der abang lo. Nangtum nangchinine tahai athe neli dak ke lapsonsi. Neli arta ta kom hek langsi. Neliphan thekthe neli pu pen ajoksi. Neliphan lam nun tomo neli kachethanji aphan jakong nangpipedet lo APHLC along kedo ahut ke. Athe neli pen apar kethe, neli pen apar kere, neli pen apar keplang kepi atum si do apotsi neli jongjong aphan ke neliphan apor pipedet lo lam kaningjedunji aphan. Neli ningkan throk throksi neli APHLC along neli youth akam klemdundet tame pini arni nanglitum neliphan chininedet lo. Halabangso neliphan tame lam dun apor nangpi nangpacharli nang, khei nangpe pachiplang nang pu jongsi neliphan apor pi apor pini arni neli arje nangpilongji apor nanglitum. Ningkan throksi nerkep tame neli APHLC keklem, nangtum pini arni neli arje nangpilong lang. Neli khei nangpe aphan kachesong aphan ning arong pen neli chethan ke. Itum Sixth Schedule area ke akhei kaprek atum aphan ajakong pinangne, jakong pachehra nangne, pachehra nangne pu, lapu-an alam phri jume pen ajoksi neli tame political planning tu kesa neli keklemdunji aphan neli ning hang. Political le keklem langdam pote hijim meme. Hijim meme pu alam phri nelitum labangso asong kimi along vangdet pen aphi. Neli phu hingno thuriya lo. APHLC along kedo ke lam keme lun keme si nelitum chethan chimum pon pon pon. Lapen constitution along ke. Di, mesen mesen alam si nelitum chethan pumum pon. Sitame, non labangso a political mate labangso kimi kesengdet pen ke longhong aso aphan nangkangton atum dolo. Komat ma pulote la BJP atum kali, Congress atum kali. Akaprek asong atum kali, social organization atum kali, APHLC atum si longhong aso aphan nelitum nangkangton do. Mesakse, thengsakse. Along sue kejutkokji, Arnam nanglekji, Arnam pajutleji, Arnam itum nangketok pajutkokji, ke soitan mana pajutji Arnam titi. Aning chiruji mene, aning chiruji mene, pusi. Ilitum ke matha pon sita pini arni. Nelitum lapuson song pi pusi ahan petheng nangkok alamthe ke. Alam chechini nangji. Kopi apotsi labangso asong pen nanglang. BJP along dei. Mass joining ilitum theklong ke. Chethan si doktor non ke social media akai, Facebook akai, Instagram akai, phone akai ke ani nang joining APHLC to BJP. APHLC to BJP. Ani nang joining itum theklong. Kopi apot ma pulote leaders atum aphan ning chethe thai avedetlo. Leaders atum aphan ning chethe thai avedet pulote nangli kengkam kachijor nangli ning kethe thai konatsi dolang. Ilitum matha lo, ahok si itum aphan kengkam kachijor kono. Iri kan ke kono kono seta. Political claim itum depend on the APHLC kengkam kachijor dolo. Seta leaders atum ilitum aphan kengkam nangke-ok kono atum. Kemesen tovar nangkejapon kalidet neli kechar lo korte lapen India atum. Neli keklem aphan, neli ase angtong aphan neli aphan neli hangpilo, hadak neli aphan ding kong pekpedetlo. Neli aphan apran nangponpedetlo. Neli aphan neli koiponlo. Pi apot ma neli thekthedet lapen neli det selam tumot aphan. Ahok neli thekthe lapen neli sita neli det thai lo na kisung neli chichar peleka. Nangtum thekdamlo, Lahorijan. Mahang pathek pon. Rajen Timung aphan ke, thek pai pu pensi welcome biji pulo, tangte Francis Media Lagi akiro kiparpiklo. Nelitum, Rajen pulo, jasemet itum kangton nang kali, thek pai pu pale welcome pinang kali. Pik nai athema. Ilitum ke kang sasi hang siro ke. Bangso Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan. Kadokave isi ingtang kring kring political party atum amahang. Kedamtang ke APHLC alongsi do, nanglitum aphan nangchini, Karbi Anglong atum aphan nangchini. APHLC along klem pam bom pulu tame neli income tax kadokave klem pon pemelo. Tame haladak ajahak isi hini kachetonte thepik party janang bom. Amatsi neliphan kadokave kedamtang ahut akoi nangpilo ajahak allegation nanglitum media along kali neli chethanlo. Lapen aphi neli methang amat tame JI sir along ta chethan damlo. Setame without show cause notice ta nangpipe, lason si tame expel lo. JI sir amat ke show cause notice an ke pisi nangpo. Setame haladak BJP lapen RSS agent atum haladak show cause notice an nangpilongle pu. La-an. Amat na expel lo. Na expel lo pen aphi lo ta pilang. Media tame kroing tung dedalo. Amatsi nelitum kadokave chingki chingvailo. Lapen pini ke lake lahelo Karbi Anglong along constituency do-an atum tame je isi nangliphan lapuson nangka-expel ke ning duklo, lapen itum ning oilo. Chipdia un-e set a-party ke lason ke kopi akhei akam kempo ma pusi hala ong para atum nangpulo. Amatsi nelitum kadokave chingvai sar pensi chedon pensi pini ke HSDF labangso amahang nelitum kethek ponlo. Pen nelitum akemang lahelo, number one lake Karbi Anglong angkangpi akar-i arjuding Article 244A labangso prapjin pen implement nangji. Nelitum labangso jasemet akar-i lahelo. Number hini abang lahelo Sixth Schedule kepangtang. Sixth Schedule itum aphan nangpidetlo. Setame nelitum aphan Karbi Anglong along lasonsi longle kerang arong selam pemene. Lapen longle kerang raikom chip ajakong kami ajok ini kete kebe atum bahera angkang kerang dak nangcherai bomlo. Lapen lason nangcherai bom pen ajok lapen nangchedan itum aphan. Halatum nangchesong bomlo. Here re dalo nang. Lasi non jasemet la Sixth Schedule abang ke itum implement serak nangji. Neli kachiningri pu abang. Itum le, asong le council Sixth Schedule abang ke implement serak nangji abang ke nelitum ke ning arlo chethap thaplo. Number ke non Karbi Anglong Riso Ejang atum boreng avarsai kave pen ajok angtan halatum aphan boreng avarsai kavedet atum aphan, koson pensi latum aphan kepejok thekpo. Halahai akesung pen kosonsi itum kepajok thekpo. Lahai aputhaksi nelitum jasemet HSDF pen ke nelitum a-issue lahelo, halatum aphan pejok nangji lapen halatum aphan mesen voreng avarsai pi nangji. Angtan kechongdat atum aphan. Ya, anglong chevan thu pen latum aphan rengdok rengni pen achor asovar pen pedolong nangji. Li border issue non itum chetheklonglo pu Meghalaya, Nagaland, Hojai, lapen te Nagaon district, Golaghat district, sariu ale pen nami itum border issue. Bhari homoisa do. Isi kethirthip, pi pusi non anak klem thekthedetlo. Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom non, kacharibom atum. Jasemet border kopi pusi non anta labangso border issue non anta dobom. Pi pusi charvobom. Pi pusi itum permanent issue itum kopi pusi permanent solution pi pusi itum klem thekthedet. Lasi nelitum HSDF pen ke jongsi nelitum jongsi council kachari longlo pute lahai an nelitum isi kethirthip pen, kethirklong pen labangso border issue along an nelitum kam keklem ponji aphansi akemangpo. Ho, chotiki ana jasemet agriculture nathu non agriculture department ke dotan crore crore atangka nangle ladak. Hai kebai nangji apor ahut power tiller pipo, ha komane ni atum amen si klangji ladak. Kelongvek nangji atum longle. Lapen ilitum ke jhum cultivation si keklem rong, itum la Karbi atum ke. Rit si keklem itum inglong rit. Hala inglong rit kepan aphan akhoros ta pipe. Kenong akhoros ta pipe. Karlu akhoros ta pipe. Kachoropji akhoros ta pipe. Konatsi ne keduk dede la. Lasi agriculture pu ke la hidi longle kedo chot atum aphan kelang nangji kali. Di, hala alanglitum officers atum an nami in charge la EM atum an chinilo, Karbi atum side lo. Je Karbi atum ke inglong arit choklemdet. Pulote halatum along an kelangdun nangji itum a-duty do. Lahelo lasi itum jasemet lahai aphansi itum akemangpo. Halahai kepachingthurji aphansi. Accha, tangte pini nangtum HSDF asong nangtum officially pini pen declare tanglo. Accha, nangtum kevanjilang arni regional party lo apot kilik along nangtum kachepatedun aphan nangtum chesik tahai po. Lapen laso kachesik along nangtum kedamtang APHLC atum ke registration ta ave, lasonsi penang an lapen ahok pen alam lo. Lasi nangtum asong amang koson lo labangso aphuthak? Nelitum ke non registration ji aphan nelitum documents don nelitum chepangrum laplo. Non prapjin pen nelitum Election Commission of India along Delhi nelitum pelepo. Lapen lake non within la 1 week angbong nelitum kepeleji aphansi kebor-ilo. Lapen regional political party pusitame registration ke nangvekji. APHLC pen abangke kedamtang ahut nelitum bor-ipiklo, neli methang mata Central Committee lo lapen Core Committee alongsi neli dolo. Nelitumsi APHLC ke konatsi pon nangji ma koson ma labang nelitumsi klemlo. Tame haladak isi akasiksak abangke lahelo, APHLC along abangke, APHLC kedamtang ahut 1969 aningkan ahut halaso ahut dochot pen Hemprek longlok pen aphi ke abangke latum abangke labangso party ke pavedetlo. Setame Meghalaya si pavechot, ajahak a-leaders atum ke dolang, nelitum chetong damlo, J.I. sir atum pen. Setame Delhi along abangke a-record si dothukok lata, hala Election Commission of India along abangke. Lasi non latum jongsi registration ji pulote APHLC M, kalite APHLC G, kalite APHLC S pusi isi le isi sengpo. Hala abangke nelitum kedobom pusi neliphan nang expel ke angko si lake labang chingvai le he. Rat aphan than thelang he labangke. Mo halatumsi pangdakpo. Nangli inut kevanjui pen APHLC atum ko-an ali, ko-an akanahok ko-an ali doji? APHLC atum chipulo, Rajen Timung inut kedamjui pen ke party aphan thang kanahok ave pusi alangtum pu. Pen APHLC along pen Rajen Timung kedamlo pute party ke kehailo pusi pule he. Setame mo pen ladak karjap atum an neli ari pachirunglo BJP pen doma pu APHLC side ke ante. Kedamtang nelitum do-et lapen dak kedo-an arat atum APHLC do-et anta APHLC remlang pulote social media alongsi chot pu labang kehai ke. Lapen la jitu niki electoral politics along abangke hoitu remdet tahai pusi neli matha tha alanglitum.